Ndikulandeni kwina kulikonse kumene mukuonera haso yanga. Timakamba kuti haso yanga timafika kwina kulikonse kufuna kumva kuti mahaso siyana amakhala kuyenda bwanji. Lelo ndili kufuna ndimvetsetse kuti haso ya ngodi mataxi pamakhala zochitika zambirimbiri pamakhala anyamata azito anyamata othamanga kodi ngini imene jayi imakhala kuyenda bwanji. Ineyo ndisungana ndisilia ndikhala ndi munthu amene ndi mwini ngodi timve kuti kodi zimakhala motani machitachita ake. Khalani pomwepa. Mujananenera muja kuti ndikhala ndi mwini ngodi anzathu amene amakhala pamene papa ndi chimunthu pano tufanana matupi kungoti lesi nangatavala shati ndesi mukandione bobobo pano matupi andofanana. Ndikulandeni bwana. Zomwe kwambiri bwana. Dzina ndi ndani komanso mumachokera kuti? Ine ndi Ken Panderson ochokera ku Nchewu. Bwanje koma ondiziwa amaniza kuti cheni kutanki kulilongo la defili. Dzina limeneli linabwera chifukwa chani? Limeneli linabwera chifukwa cha zochita zanga. Zingati zochita zanga masewera odumpha ogwirana nawa. Nde anthu atana kuti mmene ndikumenyera ndi mmene ndikupangira ali yakufana ndi cheni. Koma dzina langa ndi mmene Ken Panderson. Lapa nsonko ndi Ken. Koma panopa dzina la Ken limatolonye ziwiro osaliva. Mangu ndi cheni. Chifukwa mono lombuyo kuti cheni alipo. Cheni alipo yuso akubwera sotanthauzo lakeso. Ndi mmene zili nditu bwana. Pano takupezani pano mumapatcha pa ngodi si choncho? Yes. Tikadziwa timati ngodi ndi zamiyala zachani koma ngodi uno umatchedwa ngodi chifukwa chani? Okay, uno umatchedwa ngodi chifukwa kuti tikakhala awiri atatu kuti pali anthu oti tikupezerapo kena kake timango utcha kuti ngodi kuti nanga si pamene popo pamene tupezerapo ndalama chifukwa choti ukhalenso ngodi chifukwa chitinga chimodzimodzi tu anthu aja amafukula golide imati kumecha ku ngodi ophwanya nyala tikungodi komanso panopa ndi mangodi fane kuti tikapanga khala suti tilipo tokha yayi tipo almost muno makwana lofete pamalo pano ndi chifukwa choti kungokhala ngodi kuti aliyense ofuna kuti ifikira kuti peza adzitipeza pani panopa ndi mauzo kuti peza pa ngodi ndithudi bwana wanga. Kodi ngodi uliwonse umakhala ndi dzina pano pali dzina la ngodi kapena mangoti ngodi basi? Of course dzina lilipo dalipatsa kuti top ranking tiveta tidayipatsa timwati vetayo chifukwa nakasi tili pa fupi ndipo apatsole kuti ndaneba nangopanga kuti top ranking tiveta ndi mmene limatchukira pati lapanopa. Inu malo anu onse pamakhala kusiyana pamakhala chairman mwini ngodi pamakhala kuti panonso zimene zilipo? Zilipo acheya alipo aliyense maudindo mamakhalira moja ndithu kuyambira mwamba mpaka pasi chilichonse chili bwino. Tanduzani maudindo amene amayenda motani? Okay, maudindo like tili ndi chair kuti china chake chikalakwika pamatha kubwera like tekese mmene akupakira mufatika si timatenga ndama magali moto amafuna asokoneza nawo ndanacha khauti nkhani chakulira amene akaitire kwa chair kuti a chair ayisolve komanso ana kumwe wakalakwirana timatha kuwasolva ena azandira masasi adzipita ku nyumba kapoma kaye imene zimakhalira pamakhala sasi ena sokuchotsera umene osadzabweraso malingana ndi mmene akupangira mongati kunoku ndikosiyana ndi migodi ina kunoku ndi ku city center ndi ku maofesi amabwana ndewani unokuti maletsa zinthu zambiri zomwe timaletsa iwaso amadziwa ana athu amene amagwira ntchito pati amagwira ntchito panopa ndengati aphwanyala mu limene palilamulo lililonse lidayikapo ukapanga izi ukuyenda ulandira izi ukalandira izi ukuyenda ulandira izi ndengati munthu ampatsa sasi kochuluka timene timuchotsepo malo pano kuti adzatisokonezera ngodi. Inuyo udindo wanu pa ngodi ndotani kapena ndi chani? Okay, ineyo udindo wanga ndi munthu amene ndazatenga ngodi pa amene ndawapeza. Munautenga bwanji ngodi umeneko? Okay, kutenga ngodi tingathe ngoti ndifa kapena moyo chifukwa kutenga ngodi timakhala ndi dzikwanje mchuno kutenga ngodi timakhala ndi dzikwanje and nthemene nkazatenga ngodi unowu panali brown na amene namenye naye ndithu ndewu inati 1 hour anthu ndithu adasiya kukwera magalimoto kuonera ndewu imeneyo kufika poti ndewu chatata iwina
ndimene taona nakuti kuti singakhale ndekha umafunika botenga be awo ndi awo ukhale nawo pachani kuti pamalo pa ndrama suja wekha yayi ndrama ndizomagawana koma mgolo unounda minyandeka nkhono. Ndofuna ndimvetsetse pamene papa chifukwa timaona kuti kwachoka nyamata akwina apita kwina akuti akukatenga mgolo. Tafotokozani kuti munthu inuyo zimene zidakuchitikirani kuti muganize ngati munthu kuti ndipite ndikatenge mgolo kwa a Brown. Tandifotokozerani zidachitika ndi chani nthawi imeneyo. Okay, chomwe chidapangisa kuti ndizatenge mgolo kwa a Brown. A Brown akukhala pano amakhala zikasone kuti chomwe amakhala pano samachidziwa kuti kodi panopa ndikukhalira chani. Chifukwa pali kukhala komanso zoti panopa pakutipesa ndrama. Ndiye pamalo poti pakupesa ndrama amafa udzipalambulira. Koma zidafika poti akapandopereka ndrama ma driver amati kumamenya. Nde pakumenya anthu amenewo anapeza kuti wamenyaso m'bale wanga wayi. Nde ndamuyendera phone Brown ine ndikeni cheni. Ndikubwera kuti usite sita konko. Koma chifukwa chosandiziwa ankona ngati zaboza koma driver ankazi zoti cheni akankhula chinthu chimatani kuti chimatheka. Ndipo ndinabwera inali nthawi inali ya past 4. Sidakambiraneso ungofika amba nkhondo ndi mathampo ya ma 5 yatakha pasi wasizozoleretsa ayi paneboleretsa koma kumenyana muja ngoza kuti ukha pasi noti uyuno ndi tipano ndi mmene akuonekeramo ndikumusiya chokatsumelo mpaka lero sadapondeponso. Zezi zinachitika liti? Zimene zinachitika 2021. 2021? Yes. Munakonzekera bwanji kuti ndikalanda mgolo munakonzekera bwanji bwana cheni? Monge ndene kale une kuti nkhondo imeneyi ndiifa komanso umene ukhala moyo kapena ife ukamapita kumalo umene kuti we wadzikuzikiretsa khati ineyo pofika po ndipatsa anthu kuti cheni inu muyeza nane chonchi kumene si munthu wambayo. Mutandaza yani bwana? Ndikamuza kuti si munthu wambayo. Inu munatsanzika kunyuma? Ya natsanzika. Ineyo natsanzika chifukwa kunoku ndi pakachele pongo kumana. Apart from utsanzika komabe ndewu ndi akalekale. Okay. Nde mmene nkabwera pano ndazo kuti Brown ndikantanudi ndikamugonjetsa. Endi panopa kukhala kuti ine ndichoke nkhati ntchito zanga zimene ndimapanga mayenda nimadandaula ndikachokapo fani mazoti ena akadzalanda chifukwa mgodi umatengera kuti amene ali mphamvu nga amene akwena akhalepo. Endi mwezi wathu omwewu kunabwera anyamata mkawale nkhati munazamva kuti wina kwatemedwa tinangwira ntchito kuti marema nkusi yako ndi mmene zimakhalira pangodi. Ndiye kuti sumatenga mgodi kungotenga mwachilungamo kukambirana. Bodza limenelo. Inuyo mulipa mukumudziwa amene abwera kutsogolo kwanu kapena adzatenga kuti ndi wamphamvu kuposa inuyo? Amene akubwera kutsogolo kwanga sindikumudziwa koma zidzatengera iyeyo khati azakhale ndi pawo kuposa cheni chifukwa ine ndi ndanyamata oti ndimadalira nkamati ine ndikupita sindimatsogoza koma ndimamba ndine kupita kuti ndakamubwera mbuyo mwanga ndimazozena kuti ndi ndanyamata nokuti sindimabwerera. Okay. Koma kuti ifepo athu ingotsika ndio pano sikuchatipezaso. Ndizamori acheni anyamuka. Acheni kunabwera ena so amphamvu zawo atani kuti anyamuka. Kuyambira 2021 ndi anthu angati amene mwalimbana nawo amene afuna kulanda mgolo? Kuyambira 2021 kunena mwachilungamo zimangofika maphekesera ayi kubwera akuti adzatenga mgodi kubwera akuti adzatenga mgodi kubwera akuti koma samabwera koma amene azabwera ndi anyamata mkawale. Nda amene anazakwanisa kubwera pana adzadza ponsepa chemene ndili ku gym ndusonzeyambo nyamula chitsulo acheni kuno ndesi kuli bwino mgodorani kodi wapita ndawo zoti ayi sungapite angotsogola mchikwama koma ulendo si wawo. Okay. Endi ena bendi ena nkauza kune kuti pakabwera gulu acheni sipakhala bwino pano iwo anepo modza ni mina ulofete ulofifite koma ife tinabwera anthu omwe 15 anyamata ngena kuti kulibe koma chifukwa anyamata ngani makhulupirira ndi madziwa sono kuti mmene tikatenga nawo ndi awa zili bwino ni mapuleya mongeti madziwa luno kuti matimu timazoti timu paka kumata makampi nkhondo nawo zanyamata sitikalo limba mtima mafuna kuyani kuti kunkhondo tiye ndipo zinatheka pa ndifere kunagwira modzi ndipo namvulaza so kwambiri umenewu mgodi umene uli unowu ndoyamba wanu kulanda kapena mulakalandako mgodi wina? Migodi nali nawo itatu pa Gemini pacha unaliso wanga ku Kanengo unaliso mgodi wanga koma sada ndilande nangoisiya pa umunthu nota ndi mmene kuyendera dzikoli aliyese adzipezako pang'ono. Endi anyamata pa Gemini
daily amandibwesera ndrama nditu koma ntaona kuti ineyo sakhenga kuti ndi president wa migodi ndisiye ndikhende umodzi then now zapange zikhani apa koma muzikhala mwanzeru chifukwa pano mundi mu city center chimene chidzachitike kuno mudzapangisa kuti ifeso modzi mudzatani kulo mudzati chose ende ndikakhala ndi mapira pamene paja ndimakalangiza onse pali ana almost 15 or 30 omene ndimakakhazika pasi ukachinicheni ndayankhula kuti muyendesa bwanji nanga amasokoneza ndani nanga apanga izi ndani apanga zimene zifuna kuno muli maofesi ambiri ende ndikuona lilongo nsije malawi onse ino kulikulu ndikuliko ndikutongo ndifake ndimafuna kuti kuno kuti zipanga zinthu zone kuti aliyese azisangana nazo nditudi bwana tikamakamba zangoti timaona anyamata akutengatenga ndalama nkumakapereka kwa munthu mmodzi ambiri amakhala ndi mafunso kuti kodi ndalama zimene zizi amakapereka kwa amene uja zimakhala akapereka chani chimenecho chimakhala chani okay monge ndalinakale kuna kuti mgodi undazalanda ndineyo munthu ukagula malo nkumangapo manyumba kumembekeza kuti udzilandire bulyani mukalo walenje mtazalanda pano ndonso singakhalepo ndekha yayi ineyo ndi bwana one kuti ndene nzakhala nzikapanga zinthu zina ndatenga ena amene osowa zochita oti analibe amangoyenda kutani mina sadakamba ntchito zina mina zakuba chani kuti tate muzakhala kuti muzikhala uku muzipanga izi endi ndrama pandizifuna ndrama mwakuti iwo onso nkuapatsa magawo awo iyo kirengoli endi amalipira manyumba amathandiza makolo kuchokera palipo anawo uliso mubwere nthenacho mune mubwera papa uliso mudakalapo kamazotawa ndoyiranira kumadabwa ndi mine avalira kuchokera palipo kuchokera pano sini mafinye ndimafana mazono kuti iwo ndamandibwesera ndamadani ine ndi ndimene ndizalimikeza ndikuti inuyo ntchito yanu mudamenya kale ndimene somumamenya kutetezera mgodi uno simapanga kuyitanira kwenikweni kwayi kuyitanira ndikumene amapanga anyamata akati amabwetsa ndrama kwa ine ine ndi bwana singakhala mwakatenga ndrama ndi bwana yeni ndikuyankhula mwa ulemu mukundiona kale ndi chimunthu chimenechi komanso ngati afika polanda mgodi pano ine nditati kuti ndizikalongola kwambiri tipite ku break kenakonso ndikhale ndikubwera ndikupitirira kucheza nawo ngati mwangotsegula kupereka ndema wanu imeneyi ndi haso yanga tikucheza ndi Mr. Jeni pano pa mgodi wa ku city center kumva kuti kodi ntchito za pa mgodi zimakhala zotani. Mr. Jeni anthu amakhala kukamba kuti anthu apa mgodi sagwira ntchito iliyonse chifukwa kuti makasitomala amakhala akubwera okha ndife timakhala tikufuna kale kubwera munamva kunkhani imeneyi yankho lake kuti ku mafunso ngati amenewa ndi chani kwa inuyo? Okay, anthu amangoyankhula posadziwa kuti chimene mapanga ife panopa ndi chani. Sikuna kuti munthu pamene akubwera panopa kuzatolera ndrama kuti akungothandizira zotola ndrama zokhazo yayi. Pamathosowa zinthu panopa amasamala ndi owaja. Ndipeza munthu wendi ine even ananga nawo zone kuti driver ngati wakuwa ekha musakatengeko ndrama. Ndi ma driver ndi mawazo kuti muli nkuthekera osampasa ndrama. Chifukwa license mungapanga nokha. Gali moto ndi anu. Kumene mukupita somurani mukudziwa. Koma nthawi zina kumauma nkhani pali apa pali anthu okwera aliyesi. Munthu jakuwira manualize mpaka zira yadzadza. Ali ndi ufulu okatenga yanu okatenga ndrama. Koma sikuti munthu angangotenga ndrama kumpasa owuwira asadakuwe ndibodza. Mandimvetsa kodi? Ndi ntchito zinthu zogawana. Ntchito sungamangogwira wekha yayi. Inenso ndili pano ndine driver. Ndapangako kwambiri. Ndachitosiya panopa ndipanga za truck. Koma ndizona kuti ndikuchidziwa chilichonse mechimatani mechimayendera. Okuwaja pali ena amakuwa monga mmene ndina kuti ena amayiwala kuti kodi pamalo pano ndinapezeka fajani. Kupezeka chifukwa yando ndinafsa chani amatayirira anthu. Ndi malo opezera ndrama msufura kutayirira. Chifukwa ineyo ndimauza ananga kuti wani lemikizani customer amadza kwera. Musantukwane musampange chipongwe. Chifukwa customer layo inu mukampatsole mu driver amapatsole mu ndani customer la. Ife topatsole mu ndani ma driver. Ndiye driver customer la osa apatsole mu chifukwa ndamene apangitsa kuti mukhenjani ndrama. Pala anthu ena mungathuwa ayikwera ni chachani kena kapeza kuti atsika chifukwa chono uchedwa. Musayankhule za chipongwe tenchani.
iniyo ngati munthu atsika ndoti watopa akuyenda upanga zake ndakamane kuti ayi palibe ntchito pamagwira kumakhala kulakwitsa ana anga inepo pamagwira ntchito yabwino kwambiri. Muli ndi ana angati mukati mukuwerengera panopa? Panopa ana anga onse angathuma kwana 15 koma 15 koma tikatenga tonse kuti amene panopa tingathuma kwana 30 wonse amapereka malipoti kwa inuyo kukuwuzani mmene zikuchitikira ya ndiye chifukwa nanga si ndanena kale mundawu iyi ndi fama pepani fama iyi ndi yanga silingazipanga ndekha ndikhale cheya chani zinazo ndapasa anthu ena ineno ndimakhala pa ground ngobwera kuzoona kuti zikukhala motani ndikachokaso mapita kumene mapita ndimasira anthu ena amwene mudzikaona nawo fana ngasi anandi anabe amafika potayilira ndifake mapasa masasi aja fa wina kanda asasi pakhala nyumba kwesa kuzoona kuti sakudya sakudani kopeza ndamati kunoku amazoona kuti wasafala ndithu ambopepesa ayi ndibwerere ndirani ndi ineyo ndapanga zimene kuti ena akhale cheya ena akhale ani ineyo ndili ngati munthu wamba basi nangotino ndidziona kuti pakulakwika ndi pati koma ndi munthu mmodzi amene ndimagati kuti chilichonse ndimangana ndi ineyo. Pangodi pali ndalama? Pangodi ndalama zilipo koma si kwenikweni. Okay. Likakhala tsiku loti lero ine kunali maluzi zimakhala zayenda motani? Okay, likakhala tsiku loti kunali maluzi like Sunday Saturday ndikuti pamathopezeka bwino 15,000 koma Monday Friday mathopezeka ndituka 30,000 fere chakuti koma ndi ambiri kwa ife for tikayigawana fangati munthu upeza kuti ukudya ukusunga sokena umalipira lendi kutani ndikuti ndama ndi ambiri ifa panopa timapanga ndimosana ndi mwanthu ena ifeyo ngati takweza umapanga manda mafande kwa ndipo mpano ifeyo mapanga ma 200 timapanga zoti anthu wandi athu. Kuti galimoto ikadzadza mapereka 200 kapena matengera kukula kwa galimoto kapena chani? Pali masaizi tekeze ngati imene iyi imapereka 300 kwacha ndiye kuti Noah ija Sienta ena ndena Honda Freed imapereka 500 kwacha itukubwa. Anthu amakonda kamba zoti anthu apa angodi amakhala anthu ovuta osuta chamba ena osokoneza ndizoona kuti zimezicha zimezozo zimangotengera munthu mmene adabadwira nanga mwana alapa mungabati ngosula chamba pakuonekera kanyamata kuoneka bwino mungabati ngosula chamba amakhala soyina okwera omwe makatumala akumufuna mwana amene ifa chamene amadresera kusula chamba ndi mmene munthu alili ora mungatukasula chamba koma ngati muzisamalira kusula chamba ukamasula chamba uli ndi cholinga zimenda bwino kusana kuti uzisula chamba cholinga ulibe mandipesa bwane ndiye anthu amangoganiza zinthu zimene sizili choncho kuti tionetsetse paliponse pamalo pamachitika dziwawo situ machitika dziwawo ndi pankuli pokha pano ayi paliponse machitika dziwawo ndiye tingati paja pachitika dziwawo aja even mu office limaona nkhondo tiyambika mmene muja makhala anthu amasula chamba zimangokhala kuti ndi mmene zikuchitikira nthawi imeneyoyo kuti zikuchitika ndi chani umosalizina kuti ayi pankuli amasula chamba yamatani panopa ndinanakale moyamba pachona kuti pali malamulo oti malamulo amene munthu akapanda kuakwanitsa amachoka. Tanduza nkoni malamulo atatu amene ali pano. Okay, malamulo atatu amene ali pano choyambilira ndewu timaletsa. Okay. Munthu ngati wavuta kwambiri alifikire ife limwe muyankhula ndi pano pali makhala kumana ndi mayesero ena ine sitikali chani mauzira ayi sitikali ndikupalax kuno sikujani sikupalax inu memadu kwa munomu ine ndingatukumenyani ndione upangati zilizo zimezozo ndimvetsa lamulo lina ndanakale maonetsa kuti panopa aliyense adzikhala ndi ulemu kwa nzake fati ndi anthu akuluakulu ngati achali awa ndi ineyo ndikutali kwambiri timene kuti dzisungirana ulemu 3 timene kuti tilemekeze monganakale aliyense akhale olemekezeka driver customer even odutsa faina amakhala odutsa alibe ndrama iwepo oti wambo iti nakuchoka kale uje kutali munthu uja mpaka wafika sada kuyankha akungodutsa ukumutu kwana munthu uja pamene munthu alibe chilichonse akupitako akuyenda ifono alibe chani alibe ndrama ndiye mafuti ulemu udzipita kulikonse ndiye malamulo apanopa ndi malamulo amene parada amene wawa of course ali pambiri koma pa amene wawa akaphwanyidwa amene akuti munthu apatsidwe sasi 3 weeks olo mwezi umene tsiku lake ndrama sala ndilaso. Okay. Mwina pamene tikupita kumapeto kwa kucheza kwathu
ena amafunsa koma asite malumikizana nawo bwino inu ntchito yatuyi kapena mmakhala mukuopana opana. Ayi ntchito yathuyi asite silumikizana ndipo asite sadabwerepo pano nkudza kamba zokhudza ngodi ndoyamba mwakhala ndinuyo tikamati kuno kuife tilandira alendo ndodzatemana nawo oti anthu apa kudapo kuti akubwera paka zodi yake yonchi koma ife tikamati kubwera alendo ndio timalandira mafoni kuchoka madriver chenichene kuno suli bwinotu kubwera alendo ndio kuti mimba nthomweyo makhala mapangiratu tsimwe mwamba kukonzekera kuti kuti kuchitika ndi chani zikwanje yapo choncho tifusa azimu kuti azimu ngatene mkodo ucha fa kuchuka sikopheka kuchuka sikopheka kufika poti kuchuka anthu adzikudzoti wendi chenicheni 25 rand ili vino magali moto ineyo wosalekana ni driver nemakera ulero wala kusalimika tukafika ulupanda ndi mapita inopita kusalima paka muzulodi paja mukazendera kumudzafa achinicheni kuno madzi mudzava kuti achinicheni kwadziwa usachule dzina limene pano basi asiyano kubwere fonte makondo mapanga za taxi makafika kuti imeneyo ndime simakhalira kuchuka sikutani sikupheka koma nomangofuna kuti uone kuti chimo kupasa ndrama ndi chani chifukwa pano patonse tikusaka ndrama tili nthawi yosaka ndrama driver akati abwere kuti adzalembetse ngoduno komanso munthu oyitanira pamadutsa chani pamakhala nikuzola okay driver kati kuma mbali ya madriver ine ndimati sine driver naziwo safanana siya za taxi kuli macheya awonso nawo endi panopa pali gulu loti tuthamangiranso mwina ulani nditya kuti milioni imene imasongerwa kuchoita kuti munthu mwina wavutika wadwala mwanake watani amathandizidwa ndi munthu akamabwera pali ndrama imene ikidwa kuti akamabwera munthu ayena abwere ndi 30,000 kapena 50,000 imene akuzalowa pakatha tsiku lakuti kapena tsiku lakuti tidayikaso mali kuti masiku amenewo tsiku lilonse imene kuti munthu azileka ndalama mwakuti ndalama ichekero demo pino upange yitira kuti zinthu zikatigwera timathamanga muthandizira mzatuja mothandiza ndazi bali yake ndi umbali yoti driver akubwera amakumana ndi macheya akumana nawo amatifikira no ifeyo muona game rachilendo yabwera tayilandira madongosolo onse mukwadziwa tani kuti apanga ifeso timauza anathu oti munthu ndi mulendo mudzimulikira ndini kuti pamudzi pano tomanga izi sizifunikira zimatele ukatele timatele ndimene zimakhalira titudi bwana pali anthu amene amapweketsa ntchito za anzawo makamakaso ngati zimenezi achamba amene osowa zochita uthenga wa anthu ngati amene ndotani okay uthenga upite kwa anthu amenewo endi ningatofota kuzone kuti mdziko muno alesa angakhepa ntchito endi likamava mbuyo muja nkana kuti adzalemba anthu 1000 anthu otu analembedwa koma ifota anthu feripo ambiri timaona ngasatani sadalembedwe ndiye mwa ntchito zina zimene ona kuti ferenga tumagwira ndi zilizo chifangati pano pamuone palibe ofesi iliyonse koma kupezeka anthu 30 pa anthu 1000 tikutsitsa figa chita tisakome paja anthu fera kuthandiza kuchokera pano pali pa lendi kumadya kuthandiza makolo kumayimbira kumudzi kuchokera patipo kuchokera panopa izizi zimangonoka kuphweketsedwa koma ndizunzone kuti ukakhala kuti chimene kuchita mamene mabweza poleza kuchidziwa ndi malo abwino ifa even ma driver timakhanga kuti munthu ndi m'bale wake kapena ng'ono wake mkulu wake mmene makhalira posatenga zimene zozolo madriver amathongotenga matenga apange N5 fikati 500 kwache winaso yeyo akuyika kwake zimene ziyanzonkaira chifukwa cha mmene timakhala pati pamalo pano ndiye chimene chimachitika tisamaphweketse ntchito tisadayione komanso ani ya migodi kulikonse kumene akutimvera ndi madandaula akamane kuti tikuletsa migodi tikutere amalakwitsa chifukwa kuti panopa mwange mmene mwatipezera simutipeze tupanga nkhondo panowe kapena kuti madriver akukangana nawo ifeyo ndi malo kuti timadzathandizana ndi madriver awa suti ntchito sangagwire angatogwira komene wasalivetsesa kuti tidzitenga kochepa tidzagayira anthuwa koma kuti akufuna kuti iwo asapange zimenezozo sangapange isoyi ndi ufulu wawo koma akamana kuti ayi migodi afuna kutseka chakutani ndikulakwitsa chifukwa pala anthu ena ake oti alibe zochita alibiretu zochita ayi akusowa ivero kuti akhepa amatifikira achencheni mungalikatike pano chanu timazo likirani tikuthandizani chifukwa zoti zinthu zikuvuta aliyense
ndiye pangodi panopa pakuthandiza anthu and migodi ambiri imathandiza anthu ndiye anthu asimanyize pangodi komanso mawu mane kuti ayi migodi tichotse chachani ndikulakwitsa adzibwera kayi ngati mwenu udzafufuza kuti madriver ndi OG awo mmakhala bwanji chifukwa ngati ubale sukuyenda bwino ndiye kuti akuyenda dachoka koma ngati ubale kuyenda bwino chichivute ndi chani amane kuti even mbanja sungati ayizi bambo kwatira mwana wina wapadira pamene mwanayo sadabwe nyumba wako kudzakudandaulira ungamati mwana iwo muona bwanji pamene sadabwe kudzakudandaulira ndiye waje asamangothamikira kuti ayi ngodi tichotse pamene zofoka sapangodi sakuzidziwa ifeyo ngati ifeyo tikudyera muti tikudyera mmene mwamanga manyumba mmene ayi bwana jeninyena kutawa fuzere sana wange manyumba safuna kuulula yayi zama nyumbazo silingane lero iyi ngachoka 2021 mezi uvutira zinthu tikamanga nyumba wasomova panopa pali gulu kwambiri anthu fete nango pangasone kuti aliyese adzipeza kamene angapezewo kumakadya ndakunyadilani kwambiri zikomo kwambiri bwana Toka kwa jeninyeni ndiso ndi mmodzi mwa amene amagwira nawo ntchito pano tikungofuna timve mawu awiri atatu chabe basi tione kuti kodi iwo experience yawo ndiyotani bwana dzina paja ndi ndani komanso pano makapo nthawi ilali bwanji pano nabwera 2004 2004 kamwana tikuti kakhoza kaso ndi mwana anzake ndilinso ndi ana panopa ena ali ku secondary ndito dzina simunafotokoze kumambiri dzina langa ndi Daisi lapangodi anthu amangoti Ajeno Ngunda Ajeno Ngunda Ajeno ino ya Ajeno experience yanu yapangodi pano ndiyotani mwina kuyambira 2004 mpaka pano pangodi pano experience yake ndi kukhala bwino ndi anthu kupandokhala bwino ndi anthu pangodi pasunga kale ndito bwana anthu ophweketsa pamene paja pangodi pamakhala anthu osalongosoka anthu ake amakhala ndi wotani mawu anu ndi wotani kwa anthu ngati amene kulengera ngati anthu ophweketsawo zikachitika ngati zimenezo timangwauza ngati tili ndi machamani ndi achamani athu amachiyazi ndi achamani athu akumataxi akapanga zinthu ngati zimenezo timakatha kumuza ngati chamani akuti akuphweketsa lirani ndi machamani amabwera zamunikira munthu choti pangani zomwe zimafunika panga pamalo mwayankhulatu mozemba pangani zimene zimafunika panga pamalo chimafunika ndi chamani amatha kubwera musa driver kuti amwene pano pali malamulo pa chimene chimachitika maona pamene pakuonekera papo amatha kubwera makhalemoto ena amatenga ngati munthu customer ukantitsa pamazoti ambira ndalama kuloka chani eventually imene limakwera limakhanga tikuyang'ana ziti akastoma limatha kuwaunikira kuti mabwana usikwera sapalainipa papa pandi anthu ambiri amakhala akulira amatha kutenga apa munthu akamakafika pa 15 powaberedwa asilikali ndi asilikali azimayi so ankatimu amatha kuberedwa ambiri si munthu mmodzi ndithu bwana wanga ndakunyadilani bwana Nkunda zikomo kwambiri zikomo pamene paso ndipo mapeto pa programu yathu ya lero ya Hustle Yanga ndikhulupirira mwaphunzira ziwiri zitatu zimene zimachitika pa ngodi kuona kuti kufunikira kwa migodi ndikotani komanso anzathu amapindula mumotani hustle ndi hustle tukamba kuti kalikonse kamene kamakubweretsera chakudya pa tebulo kameneko kumakafunika kukapatsa ulemu kufikira nthawi ina ndine Sungana Nisiriya.